Mamatiak, iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit kendaga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong nga anak na kenaputayo. Timaw itarabi ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen. Nagtuto iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti makadlunga aldaw. Imuli sa dilangit kat situtugaw iti makanawan ti Diyos